Aviso. Aviso. El terremoto golpeará cerca de Samaná y el tsunami afectará gran parte del Caribe y el noroeste del Océano Atlántico. Por favor, busque un lugar seguro inmediato. Aviso. Aviso. El terremoto golpeará cerca de Samaná y el tsunami afectará gran parte del Caribe y el noroeste del Océano Atlántico. Por favor, busque un lugar seguro inmediato.